Hello, beautiful people. Welcome back to my channel. Yeah, today video I wan address some matters. Make I come outside to the fresh air or sun. So yeah, I just set up my camera that side. And this na the tree of last time. Thank God this summer. Ẹ gbà mí. Let me hang this thing. Hello, beautiful people. Yes, my story when they scam me. First of all, I wan apologize because I do video about fraud, celebrity fraud. I no wan call name. As somebody wey e be like say dey the movie industry, dem dey use the face or na him, I no know. So they collect person 250,000 pounds. Money go. I make video and then the person track me for Facebook and tell me to remove the video. Inside that video, for people wey e be like say know about the video, I actually talk about my story. I say I go talk about my story when they scam me. So anybody can be scammed. No be say you must be from Nigeria or you can be scammed even for Nigeria if you dey for Nigeria. And this na my experience. So me, that would be like going to 10 years ago. So yes, una pardon the noise around there because e come be like say na today when I decide say I wan come outside, now everybody decide say they wan cut grass today. Like noise gburururu, gburururu. And I no wan go inside, come begin dey start this video again. If I dey go inside, I get things to do inside. So yeah. So I dey go store one fateful day when e be like say this thing take happen. 999, you people should stop entering my video. YouTube will remove comment. Eh? Stop entering my video. I don't want you inside my video. So I dey go store. That time I get small store wey e be like say I dey kind of dey do nails. No be say designer nails, but I dey try to dey do nails for the money that time. So I don save 20,000 for collector wey e be like say I wan take buy attachment. I dey go store that day. That day I wash for house, so I go store pretty late, be like around 11 or 12 in afternoon sef. Now I take dey go store that time. So I stop Udu Road, now we dey stay that time. Nine money. Udu Road now we dey stay that time. I stop for Udu Road. I dey go NRA Road. Most people go know, most people go not know. I dey go NRA Road. So before the bridge, chaos on top motor. The motor when I enter, na one boy for the back, driver and one lady for the front. I no notice nothing, nothing. Chaos for the back o. The boy, the man don say, "Oh yeah, we dey drop you now, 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 now." The boy don begin freak out o. This is why I dey tell una so, eh. Me, I need to put out there say most of the people wey dem dey scam, the thing dey kind of dey be like, dey appear like say the people dey greedy. Me, I go say I greedy. Then that time for this particular matter, and stupid. I need to add that one sef. So na so the boy be freak out o. The boy hold me, "Sister, abeg, help me beg am. Hey, bros, abeg." I say, "Wetin dey happen?" Chaos on inside the motor. The woman wey dey say, "Hey," na so I see the answer. The thing dey somehow. I say, "Wetin dey happen?" The bro say this Calabar idiot wey e be like say dey here so, say e dey work for one Alhaji wey dey for where e call am again. I no even remember the road, the matter wey dey ground now I wan hear. He say the Alhaji actually die. The Alhaji get bags of money for a room. Now this boy come carry am, come carry the money, run come outside. Now he come take pick am before he come pick the sister now. So when e be like say they come pick me, I was like, "Money, Alhaji die, somebody come carry money." I was like, "Okay." So where the, he said the money dey for the boot. Where the money now? Why you wan come drop am? He say he no want wahala o. He no want wahala. Say this boy so, say he wan drop am or he carry am go police station. The boy say abeg, make dem no carry am go police station. Dem go feel say na him kpuf Alhaji. Say abeg. Hey, the chaos that day for inside the motor. My own prayer be say I meet this kind matter. Hey, that Alhaji money no be only one person. And I know say we no dey go police station. Mama mia! We are not going to police station with this money o. Number one. And as I don hear about this Alhaji money, oh my God. As I don hear about this Alhaji money, definitely this money, hey, 50-50. We dey share am. I say thank God sef say I meet the chaos. The chaos. In fact, na the money wey dey for my shop. The money wey dey my shop, the 20,000 wey I keep for attachment, na actually be Alhaji money at this point. Any money no dey anywhere wey be Alhaji money, except the one I wan take buy attachment. Oh, all this noise na no allow me to enjoy this story. This story now don dey come out as funny. It was not funny that time. Na I make it. Na so we dey there dey negotiate o. I say, "Bros, abeg, bros, abeg, no carry this boy go police station. My bros, abeg, no carry the boy go police station." I'm talking like real, like inside wetin my heart dey talk, wey most people no dey fit dey talk most of for their mouth. You know say most of the time, wetin your mind dey talk, your mouth no go even fit talk am. Like crazy things wey dey go inside your mind, your mouth no fit talk am. And I'm saying it the way my mind take dey talk am. Bros, abeg, when I dey talk with my mouth, say abeg, bros, no carry the boy go police station. You know say dem fit detain am because say the Alhaji don already poof. My bros, abeg, na for my mouth, inside my mind. Hey, bros, don try this o, don do this. My Range Rover. My Range Rover. Hey, you wan carry my Range Rover go police station? If I hear, lao, this money, I never see the money o. But as I don hear say one Alhaji don come poof, one boy don come made away with bag of, hey, if una wan just poof me here, make una just carry this money go poli kini. You people are disturbing this video. Na so I dey beg the bros say, and then wetin we go do? I say, make we share am. Make we share the money, make we give the boy, make we let the boy, make the boy travel, go back to Akwa Ibom where he from. The bros say, sis, the sis wey dey front, sis, wetin you think? He say, I think say na better idea. Make we share the money. He say, wetin we come do now? Where we come take share the money? Na inside here. The sis say, oya, make we go my store. My store dey near. The bro say, no, why we go go your store? I say, make we go my house, make we go our house. Honestly speaking, no, I'm not even petting it. I'm saying it the way it is. Make we go our house. The bro say, ah, no, we no fit go, you go na house na. And besides, the money sef, something even dey on top the money. We no even know whether the money get jazz, because Alhaji wey e be like say go drop that kind money for us, e no dey even keep am for bank. Definitely something go dey inside the money. The money now don come get something. I never see am o. Me, I say, okay, wetin we come do? Na the bros, I dey talk of the bros, na the driver o, because na the driver, the Calabar boy wey follow me stay for back, that one sef don hold me with fear. Only God na know wetin e dey tap. If I come think am say, hey, Chineke, e don hold me with fear, as if say e dey fear well well. When I come know say this one no be even fear, na scamming fear. I say this boy for no even hold me, for no even near me sef. Thunder fire you. Okay, you can go. I say this boy for no even hold me sef. Thunder fire you. That is, hi. They play me o. That is I mumu that time. Or greedy. So na so we drag am, na the bros wey dey drive the motor come say, okay, e get one native guy wey be like say dey around, na native doctor, babalawo, ma just use am the way e be. It's okay, go, I'm making video, you are spoiling my video. Oh my God, how am I supposed to concentrate? Go and play ball, play ball. The bros now don come carry us to the native doctor wey dey near. E no even far from us. All this thing dey happen, maybe from our house to where the motor take carry me or where they take stop for all this many many chaos, maybe 10, 5 minutes walk. From our house again to where the babalawo dey, maybe 10 minutes walk. Na just around our area na im that matter dey down, Orugoru side. You see am so? So no be Orugoru side, like Udu Road area, after Jigbale Market, just go front small, and we dey stay before Jigbale Market. No be 10 minutes, e pass 10 minutes walk to the Jasmine place. But to where the motor take pick me or drop us, e really no far. Na the Jasmine, we don reach Jasmine place. The Jasmine dey do kokomi o. See Jasmine house. When I look, I say, hey, I dey live for this area. Like where I dey, like e just come be like say I dey another entire area, Igboro area. If another word dey for local or Raz, Igboro area, Raz Raz to the Razest. When I even look the area sef, e come be like say me, when e be like say I dress dey go shop with my high heel and my bag and everything, e come be like say me I posh because of the area wey I find, because of the area wey I find myself. This story don dey funny, but it was not funny that day. And na the first time wey I dey talk about am, so the whole thing come dey be like funny matter. So when we sit down, na so the Jasmine dey do e own. E dey konkomi for my own head. E say, ah, be like say men dey follow you. Yes, guys dey follow you. Ah, you don do two abortion. Honestly speaking, when I hear say you don do two abortion, me I look, okay, wetin happen? Like two abortion, men dey follow you. I look say, okay, that one dey correct. Like na the driver quickly, you know, stop and say, ah, bros, abeg, we come for something else. Abeg, no be she we come for this one. He say, yes, I know wetin una come for. The money wey e be like say Alhaji die leave. The money wey dem carry for Alhaji, na una come for. Hey, my eye don tell me say one person never see the money. One person never see the money. I say, yes, na true. Me, I never. E come be like say na the abortion part na this man take wrong. But the rest place e come dey correct. Definitely boys dey follow me that time. Definitely me never see money that time. So me, I just feel say everything the man dey right. Only that particular place na e take dey wrong. So I kind of dey believe more and more and more say the story is real. I no know say both Jasmine, both boy wey dey cry, both aunty wey I no suspect at all wey sit down for front, both driver, every of all these people, the money wey dey for that bag wey be babalawo money, wey be Alhaji money wey dem wan chop, na my 20,000 wey dey for shop. Oh God, why this story dey funny like this? E no funny the first time o, when e happen. Hi, everybody, na me be the maga, na me be that Alhaji wey dem wan chop. Na so we drag am o. The man say no, say the jazz wey dey inside the money, e too much. Say if anybody touch the money, ah, instant death ni o, instant death. No, no touching of the money. Na dem go carry the money. Where the money? Where the money? Mo say am. The driver say e dey for boot. Go bring am. Na so the driver carry the money, kru kru kru, drop am. He zip the money open. Pia, see dollar. My green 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 green. Oh God, I no fit stop to dey laugh. My eye green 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 for the money. I need to be serious so I can talk the story. Time dey go. My eye don do green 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 for the money. Like, hey, see money o. But I no dey look whether na fake or na real, because then even if I know fake money, I need to touch am. E get the weak sense wey fake money dey give me. You see am? I need to touch am, but when I see the money, I wan kind of touch am. He say no touch am. If you touch am, na instant death. And something wey be like pata, wey be like pant, red pant, wey dey tie dey on top the money. E really be like pata, like seriously, I'm not even adding it. Like laughing, laughing, laughing dey make this thing be like joke, but that time no be joke. The thing just dey on top the money. The man say touch am, na instant death. Wetin we need to do? We need to buy some oil, and that oil na whether na voodoo oil, whatever, whatever, na dey sell am. And one thing, and one thing, everything go take about 75,000 or 45,000, something like that. 5,000 on top something, maybe 75,000. Na the man say, ah, how much you come get? I say I no get money o. No be the Jasmine o, the driver. Say how much you come get? I say I no get money. He say, "Oya, leave am now. If you no get money, you go go. Me and the woman, we go join hand, we go put money. So we go buy the oil, make dem take neutralize the jazz wey dey inside the money. So we go fit share am." I was like, "Hey, cut me off for this one wey be like say I don see." I say, "I get small money before. How much? How much you get? Because we need money now. Make we take buy the things, make we take do the something, make the jazz for clear comot for the money. So we share the money." I say, "Okay, I get 20,000 for shop." "You go bring am now. How many hours you take? How many minutes? Where your shop dey?" I say, "My shop dey for anywhere." They say, "Okay, oya, go bring am." Me now, so I go bring my own. The sister say, "I get 15,000. E still dey for shop. So we'll just go bring the money. We go kind of rally round, gather am, make the jazzman do the thing, make the thing clear comot for the money. So we'll share am." Hey, see my own man. My own man dey ring for my head. Yahoo, eh, eh, yeah, that is, I don already dey drive Hummer Jeep. You know that kind thing. That time, whether na Hummer Jeep dey reign, like, motor, like, better flashy, classy motor. Like, I don already dey live large on top my head. And I dey go shop, dey go bring the money wey I suppose say put attachment for my small shop. I live my small life. That's why e no good say you dey here, there dey hungry you. Because inside my head now, I no be me again. I be one big babe wey be like say from Yankee come. In fact, traveling out, Yankee dey hungry me that period. In fact, I get one time when I tell my man say na white I go marry. My man look me say, "See this one, dey there dey dream, you go old there." Oh God, I get drama for mama. Na so me I don dey think wetin I want. Na so I quickly, as fast as I can, run reach shop, carry the money. Oya, as soon as I dey reach the area, I see say the woman dey there. "Ah, sister, you no comot?" The woman say, "I don go come na, na you we dey wait o. My money I don already give her. The money don almost complete. Na your money now we dey wait, make we join, make we put am, make we go buy the oil." Now I carry the money. Now I carry am take give the driver. Then driver counter, "Okay, complete 20,000." Now I carry am, carry my 20,000. I no know whether they don first give the driver their own, which is not so. On top everything, na my money na be their large money, if una understand. As they don tell me say they don already give the driver, the man their money, because I meet them there, so I no come argue too much. So I just kind of give them. Na so we wait. Me and the woman, the driver say make the driver and the jazzman go, because na the jazzman know wetin dey find. Make dem sha go buy the thing. Me and the woman need to wait. We wait there for hours. Na the jazzman and the driver finally come. I don feel say e don reach time to share money. They don come with story again say, "Ah, if you see the suffer wey we suffer, they dey even dey pursue us o. They say they no know that oil o. We no know wetin we wan do. The driver say they'll find the oil go Igbudu market, but maybe later in the evening, because the person wey e be like say dey sell am, the person no dey come this kind time. Na in the evening, na afternoon time be this. Na in the evening na the person dey come. So probably we go find am go, they'll find am go Igbudu market. So we gats to go and come back in the evening." Na so we go. I come back in the evening. I dey come, come be like say somebody run, run, come go inform the man inside house, because as per now, so when I dey come, the driver and the lady, they were not there. They don already get their own share of their large money. I believe say they don comot. So the jazzman is still there. Maybe other clients, mumu client, they like me, they come there. So na so as I just dey enter, e come be like say somebody run go inform am. E just block me for road. He say no, say they try am, say they no see am, make I no worry, ma come tomorrow morning. I was like, not sure. Na that time I don dey look say, ah, what is going on? Like, the thing don dey come dey turn to something else. Even though I be mumu, I agree say I be mumu, but hey, the thing don dey turn to something else, and they don already warn say this thing, our mouth must be sealed. Like, if you talk, instant death. E get one thing wey be like say they call kokomi. Kokomi the thing the first time give us, make we drink. E kind of this thing wey e be like say dey water. Drink am. Shey na silent. Anything wey go bring me that allergy money. Na silent, na the silent. Na so me, that silent, I feel say if I talk, that thing go kill me. So na so I just zip my mouth. But when I don come in the evening, this man don dey do me no, say they no fit meet up tomorrow. And again, come get wetin him come do when he be like say go get me sus. pet. E come make the suspicion come much. As I come turn back, e come tell me, "Turn back, no look back, just dey go, no look back. Yes, just dey go, no look back, no look back." And me, e kind of, e be like say people, another jazz man dey attend to another person for that particular place wey we enter as jazz man hut. E come be like say na that place be the one jazz man place for all the clients. Hey, God, I don see everything for this life. I no tell una. Hey, na so e tell me turn back. Like, go, no turn back, no look back. Just dey go, no look back. Hey, gbere, gbere, na so e dey spray red, white chalk. Gbere, gbere, no look back, no look back. Na so I waka dey go. But the thing was not setting. I was unhappy. My Alhaji money, e no dey come again. My mama jeep don dey delay. My house, my Ferrari, my Yankee babe style of life, everything don dey. Hey God, wetin dey happen, God? Hey, people, una don start, una don start again. Like, e come be like say I dey catch winch from that place to my house wey no long. E come be one longest journey. E come be like say me when I don dey see myself inside Yankee life, I come build myself around one kind web wey e be like say papa family people wey no wan make you progress don come tie you. Hey, I feel cold inside my spirit. No, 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 you people should go that side. I feel cold inside my spirit. I just dey waka, dey waka. I no dey happy. I dey sleep that night sef, eh. I go say I no sleep. I dey wait make morning reach because say na morning. Make morning reach. Morning reach be like 8 something. I don wake up. I don brush because that night I no quick sleep. E come make me no quick wake. So 8 something, I don, maybe to 9 or so, I don reach there. The same thing. I don look say 9, this thing must be fake. I dey come back, I see say my brother, the third born, because the first born of our house na boy, second na boy, third na boy. Na the third born na him come house that day. One mind say tell her, one mind say you go just die. You know all those kind mind something wey be like say make you just plug the mind, just destroy am, just throw am. That kind left side mind abi where e dey dey, wey go dey give you all those word wey you no want, all those kind thing wey e go dey talk wey you no go fit explain, wey you no fit talk. One part of mind dey, you go just die in kind of a greedy girl. Oh yeah, na your life, Yankee life. Come live like Yankee, come live Yankee life now. Like, I felt bad, I felt stupid. I dey stupid. Like, hey God, savage, stupid, all of them. That is, God damn. That day I no forget. I dey talk and dey laugh, but you know, funny because saving 20,000 that period, e no really easy. I dey do contribution most of the time, 200 naira, most of the time 100 naira. Now I take save 20,000 to buy attachment and introduce attachment to my shop as nails dey. So people wey be like say wan dey buy attachment for, I come dey see say, ah, this kind thing come happen, and I felt bad. I just come dey that day. I no come go work, I no come open shop, I come dey. Now my friend come come, Ediri, one of my yeye friend like that, my brain girl. Now she waka come, she say, "Eh, Ngozi o, I find you go shop, I no see you. Hey, you no know wetin happen to me." I was like, "Ediri, abeg, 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 just leave me as I dey here so, eh, I no dey the mood." He say, "Hey, you no know wetin happen to me." She just sit down, she begin dey talk. He say, "Yesterday I dey wan come una side. Yesterday, why I dey wan come una side? And in the morning time, now I come enter one motor wey dem come scam me." I was like, "Okay, this is getting more interesting. Which motor?" She say he enter one motor wey e be like say one boy wey go carry money for Alhaji hand. Now he come follow them o, go the place wey e be like say e dey very, very close to us here. He phone, she say she sell her phone, she give them 10,000. And up till now, they never give her money. And they say make she no talk. Ayé mi, tèmi bá mi. Me, I come feel extra stupid because I know say my friend get my brain, but I no know say my brain na my mind too. God, I felt bad. Allah. Ah, as I hear her, now I go call my brother inside. As he dey with my mama, they dey talk. I say I wan see am. because the matter dey somehow. I no wan talk am front of my mama. In fact, I no wan make my mama hear. My mama go make jest of me. Yeah, yeah. Okay, bring it. Post. I no wan make my mama hear. My mama go make fun of me. Na so I carry my brother go corner. I still dey fear of. Oya go, we soon go inside. Fear of wetin I drink still dey do me. Me and my brother dey, I dey like, dem say make I no talk. My brother don know say dem don scam this pikin. My brother don dey know say dem don scam this pikin. And when I dey still dey tell am say, dem say make I no talk. Hi, see my brother, e get one kind look wey e come look me. Like, which kind mumu be this? That look, I feel am. He no talk anything, he just look me that kind look. I feel am. I begin talk. I begin talk everything. My brother say, "Where be that?" I say, "E no dey happen." He call the second boy. Dem say, "La, e no go happen. No be this place." One time for my life, I come dey proud and enjoy the fact say I get big brothers dem to fight for me. Immediately, immediately, their friends begin come. The second one get army for friend. Na so he call am. That place, e scatter. That money, dem bring am, but inside the 20,000, dem actually count 15,000 put for my hand. Dem carry 5,000. Dem say that their army don settle am. Dem go drink beer inside the matter. So make I carry that 15,000 go. The money actually come out. And I thank God say even the 5,000 sef wey comot for inside, na my brothers dey chop am. Even na my brothers na chop the 20,000. I for like am. In fact, even 2 weeks, abi a week after, I enter another motor again. The same drama inside the motor, but this time, na so I dey like this. I swear to God, una no go believe am. Na so I dey like this. I dey see the drama. Hey, bros, abeg o. No, no carry me go police station o. Pum. I don talk. No, madam, abeg, no vex. We'll drop you here. We get situation wey e be like say we need to handle, eh? No vex, we'll drop you here. No be una carry me before. I stop taxi, una stop. I say I dey go NRA and una carry me. And now you wan drop me here. I just get up. Oopsie. I just get up and waka leave there and dem carry their wahala comot. And that was all. So yeah, I'll wrap up this video. I'll see una for my next video. Drop a comment down below wetin una think. Na bye bye.